Department of Agriculture para Sub District Agriculture Officer and Sub Divisional Agriculture Officer, field staff aru ATMA personnel ke cropping season thaka nimite nijor nijor laga posting te thakibi koise May 25 din. Department aru janaise crop situation, pest situation aru natural calamity opor te monitor kuribo koise. Aru thik samay te report aru documentation submit kuribi koise directorate laga WhatsApp group te. Authority para sob ke agriculture management opor te farmers training aru awareness campaign rakhibi koise natural calamities ke chari kena. Aru fall army worm opor te Krishi Vigyan Kendra aru Agriculture Technology Management Agency ke involve kuri kena jankari lobi koi kena janaise.